Naaiv se Iu-Mienh Community Services fai Iu-Mienh Horngc Zaangc Nzie Weih Gorn. Tov tongx fienx mbuox taux yietc zuangx zien hnamv nyei Iu-Mienh muoz yiem Sacramento Zingh gu'nyuoz fai yiem hingh nzuonx Sacramento nquenh zaangc nyei Iu-Mienh muoz. Yie mbuo Iu-Mienh Community Services fai Iu-Mienh Horngc Zaangc Nzie Weih Gorn maaih buo norm gong kor fai buo norm program tengx taux mbuo ganh Iu-Mienh horngc zaangc. Da'yietv norm gong kor tengx taux mienh gox mienh, Senior Program. Da'nyeic norm tengx taux mienh lunx mienh, Youth Program. Da'faam norm njaaux Iu-Mienh nzaangc caux hoqc Iu-Mienh waac, Language Program. Yie mbuo Iu-Mienh Community Services lengc jeiv nyei laengz zingh taux yietc zuangx zien hnamv nyei Iu-Mienh muoz, dongh duqv longc yie mbuo program tengx nyei mienh. Laaix yiem Zong-Guoqv Wuhan Zingh butv cuotv daaih wuov nyungc baengc, coronavirus fai COVID-19 baengc, duqv butv taux naaiv Meiv Guoqv daaih. Meiv Guoqv hungh jaa weic oix beu taux ninh nyei baeqc fingx, maiv bun naaiv deix baengc haih butv jangv mingh. Yiem naaiv faam hlaax 19, 2020 naaiv, ziouc cuotv lingc hatc guon horqc dorngh, guon wuic dorngh, guon gong-dorngh, guon pou-doix hei-horngc, dongh mienh camv haih gapv zunv yiem nitv fatv nyei dorngx. Oix guon taux hungh jaa aengx nqoi nzuih cingx haih koi. Weic naaiv yie mbuo Iu-Mienh Community Services fai Iu-Mienh Horngc Zaangc Nzie Weih Gorn yaac zuqc guon yie mbuo nyei zeqc weic. Yie mbuo gong-mienh yaac zuqc nzuonx mingh zoux gong yiem wuov biauv. Zien hnamv nyei yietc zuangx Iu-Mienh muoz, dongh zeqc weic guon jienv naaiv deix ziangh hoc, meih mbuo haaix laanh maaih qiemx zuqc Iu-Mienh Community Services fai Iu-Mienh Horngc Zaangc Nzie Weih Gorn, ei yie mbuo koi nyei ziangh hoc, yiem Monday taux Friday, yiem njang 1 taux njang 5, lungh ndorm 6 dimv mingh taux hitv deix 5 dimv, yie mbuo corc maaih gong-mienh haih zipv meih mbuo nyei finx nyei oc. Meih mbuo gunv heuc mingh taux naaiv norm finx hoc: 619-383-3083. 619-383-3083. 916-383-3083. Se gorngv meih mbuo heuc nyei ziangh hoc maiv maaih gong-mienh zipv meih mbuo nyei finx, tov meih mbuo gorngv jienv meih mbuo nyei mbuox, gorngv jienv meih mbuo nyei finx hoc an jienv wuov oc. Yie mbuo oix siepv-siepv nyei heuc da'nqaang meih mbuo. Se gorngv maaih jiepv sic nyei sic daaih taux meih mbuo, meih mbuo oix zuqc heuc 911, 611, dongh jiepv sic wuov bung nyei jien oix siepv-siepv nyei daaih tengx meih mbuo, bun meih mbuo haih simv ndutv jiepv sic nyei sic. Tov mbuo laanh laanh haih yiem dingc wuov biauv weic haih simv ndutv naaiv deix orqv haic nyei baengc tongx. Naaiv se Iu-Mienh Community Services fai Iu-Mienh Horngc Zaangc Nzie Weih Gorn nyei tongx fienx waac-dauh. Lomh nzoih maaih baengh orn yaac maaih orn-zunh nyei yiem oc. Laengz zingh.